Apa lu? Ngadu dulu lu. Ngadu mulu bapak lu. Saya udah brek-brekan juga, bogol saya diambil. Lu gimana sih? Gua lihat. Gua yang berantem lu nyomot. Iya, ya udah, gua jagain. Jagain. Aduh lu. Belah sini sebelah sana aja. Aduh. Wah, sombong banget. Lu sombong banget, diambil sama dia. Aku sedih, aku sedih, aku sedih banget. Aku sedih banget. Aku sedih banget. Take control. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ini ada apa-apaan bang, dobrak-dobraknya di kampung jorokan saya bang. Kalau kemarin beri salam tuh bang. Waduh bang, bagaimana saya pengen ngucapin salam. Saya baru aja sampai sama rombongan Bang Lutfi. Abang mulutnya udah nyerocos aja udah kayak ibu-ibu arisan. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan saya sama Bang Lutfi gak ngenakin di hati abang. Sebelumnya saya ngucapin dulu bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru tandanya orang Islam bang. Bang burung dare di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Eh siapa saudara di depan? Eh rombongannya Bang Lutfi baru pada sampai. Tukang jamu angkinnya kenceng bang. Oh, nondong di pinggir batu. Oh ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Kalau kira gue pembantu, lu mau buka-bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana ke mana. Lewat kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Waduh, jadi begitu bang. Bang, Lah, kalau iya. kata Bang Lutfi bilang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran itu perempuan yang di dalam, gak bakal ada Bang Lutfi yang udah ganteng saya bawa kemari. Tuh, denger kaki lo. Lantaran siapa? Lantaran Neng Tasya, Lantaran Neng Tasya. Neng Tasya. No, lantaran Neng Tasya, no. Apaan? Ngobrol aja lo. Hah? Aku belum ngopi udah suruh main. Lantaran Neng Tasya katanya datang mari. Lantaran siapa? Lantaran Neng Tasya, Juragan namanya siapa? namanya Bang Lutfi. Bang Lupi. Bang Lupi datang kemari lantaran siapa? Tuh. Neng Tasa. Eh lu bilang. Nangis, Bang. Tangkis. Lu ngomong-ngomong, Bel, kalau begitu tadi gua tangkis gitu. Sakit. Lu beneran gitu banget. Gak boleh begitu, Bel. Kali dua gede banget tangan lu, Bil. Bel, ini hari main palang pintu. Maksud lu? Buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Lah iya. Gamparnya bohong-bohongan. Contoh kayak gue sama teman gue nih lo lihat. Tuh. Oh, Nggak bohong-bohongan. boleh tangan doang yang bunyi. Bohong-bohongan. Bohong-bohongan. Emang tadi di gimana? Tadi kayak begini. Nggak boleh. Nggak boleh, Bu. Nggak boleh. Ini main palang pintu, Mi. Main palang pintu. Lu bilang apa ya keserian budaya Betawi? Iya buat ngelestarin Gua kebudayaan mau tanya Betawi. sama lu main palang pintu dibayar beneran apa duit bohongan? Lo tanya juragan. Ya dibayar pakai beneran, Bel. Bel, taboknya beneran. Aduh. Dibayar. Lu bilang, Neng Tasa di sini ada tiga. Lu jangan salah. Ada tiga siapa Ada aja tiga, Bang, Neng Bel. Tasa di belakang tuh tukang cuci piring Neng Tasa. Waduh, bukan. Bukan yang itu, Bang. Warteg Neng Tasa juga. Siapa lagi? Eh, Neng Tasa di sini punya orang tua, namanya siapa? Waduh. Bentar, juragan lu ngegrek dek. Abang jangan gemeteran, Bang. Tenang aja. Bang Lutfi, Bang Lutfi kemarin lantaran Neng Tasya, binnya siapa? Bapaknya. Bang Radit. Yang Pelan amat. Belum makan apa? Siapa Bang? Tuh, Neng Tasya bin Baba Abdul Aziz. Bener nggak di mana tempatnya? Bang Tas apa? Baba Abdul Aziz. Bini siapa? Itu binnya. Lu nanya kongnya gue tabok Lu lu ya. nanya orang gue tabok pala Tanyain lu. emaknya siapa emaknya? Nama mamanya siapa, Bang? Oh, ya udah ya masuk lah. Dengar udah kalau begitu. Bener, Bang. kagak? Bener tuh katanya. Eh kagak salah juragan lo beli lemari eta pisah yang rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Lutfi datang mari eta pisah yang ada perempuan udah dia yang punya balik lu. Waduh, Bang, udah dia yang punya, Bang. Bagaimana, Bang Bang? Lutfi. Oh, tidak bisa. Yang Gimana, kakak Bang punya Lutfi? saya. Gua udah remah nih. Lanjutin, Bang. Tadi Bang Lutfi bisikin saya, Ah. curug kuburan Cina, kuburan Islam, biar dia ngaji. Artinya? Biar kata tuh Neng Tasya udah yang punya nih Bang Lutfi bersikeras tetap bakal jadiin. Gua bisa bersih keras jadiin. Oh, Eh dia biarin pakai Bang bersih Lutfi Bang keras. masuk kampung sini nggak sembarang masuk Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang nih. Palang pintu belum izinin abang masuk belum abang turutin persyaratannya. Waduh, kudu ada syaratnya segala, Lah, Bang. kudu, Pengen Bang. dapetin perempuan sini. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deres airnya. Artinya? Kalau emang lu pengennya begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Bang anak kodok di atas batu mengan nelar tanggal 1. Bang Lutfi mau dipungut mantu mesti bongkar nih gue punya palang pintu. Waduh. Eh, Bang, anak monyet nyariin kutu, bilangin dong. Eh, lo pantun. Nunjuk monyet aja ke muka gua. Gua mau pantun ya, Lu Bang mau Rapi. pantun. Bang, anak monyet nyariin kutu, biangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata bongkar palang pintu. No, mesin giling sama Bang Lutfi diinjak jadi tahu. Hebat juga lu. Oh, ini hebat. Ayo tunjukin palang itu. Emang kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nah, hadepin jago sini dulu satu-satu. Aduh, bintang sawan awan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan, terpaksa jagoan nih Bang Lutfi ngadepin satu persatu. Kasih tahu palang pintu. Eh, di ngobrol sama cewek lu. Sih, kasih tahu palang pintu. Bang, ikut dah gua lagi. Bukan gitu, lu gua lagi usaha. Gua Usahanya orang. Suruh main apaan sih? Palang itu. Oh gitu. Iya, tunjukin. Nah dulu, Iya. gua kenalin nih juragan gue begini-begini guru. Oh, guru. Pak, gerakin, Mbak. Eh, jangan babak. Eh, terus babak yang gerakin terus siapa yang bayar? Eh, Bapak udah rapi. Bapak udah rapi. Mbak, biasa yang ini, Mbak ya. Nah. Pinjem guru. Musik. Innalillahi. Tadi Bang siapa? Bang Lutfi. Bang Lupi enak loh, tolong, tolong, enak banget. Masa gua ketapang monyet tuh? Lu kata gua tapang monyet, yang Apa? enak. Enggak ganti apaan? Sebotol minuman. Wow, sebotol minuman. Enggak boleh. Ayo coba gue pengen tahu. Mau banyak ikut ke rumah gua. Ngapain? Waduh, ngapain? No ngocor tembok. Waduh. Ya segitu doang. Lah, lu punya kakak. Ya segitu doang. Eh, ini sayur kelor enak dimakan, apalagi tambah ikan peda. Artinya? Eh, pelor kagak mempan kecuali kalau digode janda. Waduh, kalau ngomong suka bener. Iya, bener. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu gua kepret nih. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Artinya? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Bang maju. Bang. Lah kenapa gue lagi ya? Bang punya tanah tanamin sawit badan basi habis mencangkul. Artinya? Belum sempurna ngaku orang Betawi, belum bisa ngaji sama main pukul. Lah, coba Ayo, punya. ada kencengan. Hop. Gitu doang lu. Gue takut asam urat gua kambuh, cing. Beneran deh kayak kemarin asam urat gua kambuh. Mana jagonya? Lah, Gitu udah doang. kapan lu bilang? Lu jagonya? Nyari jago. Iya. Waduh, no no no, kalau nyari jago kagak ada. Iya. Orang ganteng ada. Lah, waduh, yang ganteng begini dari mana Eh, ya? bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksud lo? Sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya? Bang, kalau bawa jawara yang kekerjaan kayak orang cacingan. Lah, lu cacingan. Balas. Nggak senomor cuma ketawa. Bang, emang bener dulu nyerawe sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kali Pasir. Oh, begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih cewek si baik yang naksir. Oh, tadi emak di belakang begini. Eh, bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Siapa tuh yang guyur? Eh, tuh pengantin nangis aja ngeliat muka gue kayak bintang film. Film apaan? Kalau anak dalam kubur. Kosong dong. Jadi lu lawan Ya. gua. Hah? Eh, Bang. Dari mana datangnya kita kalau bukan dari mati turun ke hati? Ini hari abang nggak sampai kita buktiin siapa bang. Ah, jangan main becek. Jangan maluin lo, ada guru ini. Oh. Pasang kebo-keboan lu. Udah. Eh, gua mau nanya sama lu, kebo kaki berapa? Kebo kakinya empat. Apaan tuh? Apa nih duit? Alhamdulillah tuh. Dari mana? Hah? Dari sono kan? Oh, nah. Minta sama juragan Oh, lu. tenang. Dipikirin Bang Lutfi, tenang aja. Oh, pikirin apaan? Apaan? Bikin Dia mau apaan? nyawer. Nyawer. Mana? Ntar tungguin. Oh, nah. Pasang lu. Bos. Dah lupa gua. Tadi nabokin temen Lu gua bener mulu balas lu. dendam lu. Hah? Dendam lah, gua punya teman. Itu tadi kagak kayak gini nih. Oh, begitu. Nggak kayak begini, emang kayak gimana tadi? Sakit ya. Hah? Ayo. Iya, lu banget ya. Udah urusan nyomotin duit mah urusan gue. Aja lu ya. Ini benar benar. Gua turunin gua. Set dah. Gua turunin. Kemarin Kobes main di Kerawang nih. Gue pengen ngeluh lu. Di Jawara tangan tangannya bau. Tadi dulu lu mah kagak ngeliat cebanan. Oh iya. Ini pegang biar menang katanya. No. Eh bang, ini namanya goblok. Goblok. Wah, cepetnya di situ nih. Wah, biarin, cakep. Biarin aja lumayan pego pagi-pagi. Mudah-mudahan yang nyawa berkah. Amin. Tambah rezekinya. Amin. Kalau ada lagi dong. Wah. Kan tadi dibilang. Mau. Pegang. Pegang apa sih gua dulu. Ayo terus. Awas, awas kayak gitu. Ngumpet ya. Abang. Set bang, pelan-pelan eta. Galak amat lu. Lanjut sih. Mau kepret lu. Gua bayar mahal-mahal diem lu. Gue sakit. Kebalik, kebalik. Kebalik. Kata guru jangan beneran juga mati gua yang ada. Enak aja lu. Jir. Tuh. Ayo. Oh, ya kan? Kalah cepet dah gua. Lu nyomotin mulu dari sono. Ini beneran lu. Apaan? Tulang gua sakit. Gak apa-apa ntar ada KJP. Aduh, apaan tuh? Bang, KJP bang. Kartu jaminan palang pintu tuh. Ayo lo, ayo. Punya tangan lo. Pegang, ayo. Apaan? Hei, minggir. Lah kagak nanti gua minggir masih ada gua. Ya ada dia. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh gue tem. Ngoceh aja dah lu. Jari. Biar Pak, ada saya, Pak. Sekarang gua yang ngambilin, lu yang berantem. Lah gantian yang Lu pinteran lu. Iya, gantian. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Ya. Jauh gue tembak, deket gue potong. Nyari bangke lu geletak. Lo rombongan Bang Lutfi yang pada gotong. Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Nih ngatu Bang Lutfi lu bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Waduh, Bang Lutfi mau dikawinin sama banci. Bang nonton lenong di Sawangan, lobang lindung biar saya yang pancingin. Artinya? Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lobang hidung lu gue kencingin. Wah. Tahu kencingin lu hidung lu. Hah? Golok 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 tajam pakai dia saya di Gerinda. Ngomong depan gue jangan kebanyakan kucing. Nah. Gua lagi mantun. Keputus dah lu. Ulang. Ulang, ulang nih. Ulang, ulang. Ulang. Bang. Ah, gue jadi lupa kan. Bang, golok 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 tajam pagi di asas yang di Gerinda. Ngomong depan gue jangan kebanyakan kejam. Pulang-pulang bini lu jadi janda. Waduh. Apaan? Bini lu jadi janda. Bini gue jadi janda? Iya. Majuan. Ini lu kalau ngomong. Lu apa? Bini gue jadi janda. Lu minggir. Yan, bini gue jadi janda, bini gue kan poli, Yan. Mau lu gimana? Lu gimana sih? Lah. Bang kemarin ke saya. Oh. Tenang aja, Jam. Sama orang Tanjung Duren ya. Iya, tenang aja. Ayo. Lah, ayo. Pengen gimana? Gimana aja jadi gua. Waduh, ulur sawe. Matiin empok lu buat gue. Mau lu sama dia lu. Mau, mau. Mau lu sama dia. Yan, mau lu sama dia, anaknya yang biar plastik, Yan. Gua jejak lo sama gue lo. PPSU kaki keras banget. Jangan pakai sepatu bot. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata? Turun ke jempol. Terus. Nyari gak usah banyak tanya, banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal benjol. Ayo. Ngomong-ngomong mau ngelempar. Pak, makasih Pak. Yang nyawer biar banyak rezekinya. Merek keluarin dong. Lu, Lu berdua lama kerja di kereta ya. Gini lo ah. Ayo. Dilatih Bu Haji, tahu Bu Haji. Pegangin Cing, mahal. Mau lo? Pelan, buset. Aduh, kaget gua. Yang bener. Mau gue timpa. Kagak jangan. Bang Lutfi mau masuk? Mau masuk? Bacok sendiri. Kaki gua sampai cemong-cemong begini. Gila, udah di ayam jago diadu. Makanya kita diadu ya nih. Pulang. Eh, lu kalau dengerin, belum ada sejuta jangan bubar. Mau enggak wah. Aduh. Eh, halo. Bang, lanjut, Bang. Lanjut tuh katanya. Kagak kalah pelan teman. Dapat. Enggak diambil. Nyari buat gua. Cepet banget Jan. Ponakan lu minta beli mainan nih. Lu main-main gak usah bawa keluarga. Elah. Tadi ambil sama dia. Ayo lanjut kembang lu. Ayo. Yang kencang, ngabuhin. Beneran ya ini nih. Beneran. Agak takut gua. Ah, waktu. Apa lu? Ngadu dulu lu. Ngadu mulu bapak lu. Saya udah brek-brekan juga, pokok saya diambil. Lu gimana sih? Gua lihat. Gua yang berantem lu nyomotin. Iya, nah, ya udah, gua jagain. Jagain. Aduh lu. Belah sini sebelah lu aja. Aduh. Wah, sombong banget. Lu sombong banget, diambil sama dia. lu. Aku sedih, aku sedih, aku sedih banget. Aku sedih banget. Aku sedih banget. Ayo. Waduh, Bang Lutfi, goloknya mana Bang Lutfi? Wah, diketekin Bang Jago banget. Ambil. Ambil. Iya. Jalan belok menuju getek. Cakep. Getek dulu, banyak yang ngikutin. Artinya? Biar kata golok-golok ketekin, bentar lagi pale lu gua kentutin. Wah. Kagak takut gua. Ayo. Ayo. Parah lu. Nah, jadi kawin Bang Lutfi. Kemarin nggak mau jatuh bisa lu. Baju gua kotor. Ah, iyalah. Gimana, Bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada rubuh semua apa di Bang Lutfi sama orang tua sama rombongan udah pada masuk? Eh, masuk-masuk aja lo. Tadi bapak aja bisik-bisik ke saya. Halo. Yang mau nikah siapa? Yang mau nikah Bang Jangan Lutfi. dipotong, Cing. Lu gimana, Jar? Eh, ini gua dikeroyok ini. Lu cepet tuh. Iya, alhamdulillah. Udah, buruan. Buruan. Abang nggak mau sama lu. Taruh lu, gua Lu kan biasa ngomong sama semut. Ya gua pron. Ayo. Kapan lagi, Yan? Udah bang, nyelawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen lihat tuh Bang Lutfi cuma bisa berantem. Gua pengen denger Bang Lutfi bisa ngaji. Nah, lo. Bisa ngaji, Bang. Kudu. Tenang aja, Bang, yang namanya rombongan Bang Lutfi, yang nama soal dunia sama akhirat udah pasti bisa, Bang. Gua udah jago bang. Jago, tenang aja, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya, Jangan kata cuma lagu sike, ngaji semalaman suntuk bakal Bang Lutfi jabani. buat juga. Oh, seminggu dalam masjid. Gua udah Gua ngaji. ngaji zikir. Digocin merpot. Dia ngaji, Bea. Bapak dulu, Set. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Habibi, ya qalbi, ya mahabbati, ya. deh bang. Rasa-rasanya udah kita jalanin semuanya bang. Soal dunianya udah, soal akhiratnya juga udah sama-sama kita dengerin, udah sama-sama kita buktiin. Sekali Bapak Ajis bisik-bisik ke saya bang, mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, pengantin kayak Bang Lutfi bang yang ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau gitu bang bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar nggak digoda sama buaya darat. Cakep, Bang. Jadi begitu saya cuma ucapin bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.